लोगों को लगता है बुलेट ट्रेन क्या है, ट्रेन ही है, विल गो लिटिल बिट फास्टर, तो क्या बड़ी बात है। Actually what a bullet train does is it reduces the distance so much that somebody living 150 kilometers away from Mumbai can come into Bandra Kurla complex in 20 minutes. आप इसका अब रियल एस्टेट सोचिए, हाउसिंग सोचिए, डीकंजेशन सोचिए. See how urbanization will spread. Interestingly, I was also in Japan when the first metro came. अटल जी की सरकार थी. At that time also people said metro की क्या जरूरत है. अब आप सब मुंबई वाले हैं, अब मुझे बताइए मेट्रो की जरूरत है या नहीं.